Deuxième chapitre, on va appeler ça comme ça, qui est un poème. Marine, écrit en 1627, écrit par un certain Tristan l'Hermite. Or, à partir de là, il m'a semblé intéressant de dégager un sens nouveau, en alternant entre chacune des strophes une antistrophe de ma composition. Vous comprendrez qu'un voyage entre des périodes temporelles soit alors possible. Je souhaite qu'il puisse réussir à rester intemporel, peut-être. Ah oui, et autre élément à noter, entre chaque couple de strophes et d'antistrophes, des pièces musicales d'Hindemith, donc compositeur du XXe, viendront ponctuer les passages. L'eau qui s'est, durant son reflux, insensiblement évadée, au lieu qu'elle ne couvre plus, a laissé la vase ridée. C'est comme un grand champ labouré, nos soldats d'un pas assuré y marchent sans courir fortune, et s'avançant bien loin du bord, s'en vont jusqu'au lit de Neptune considérer le dieu qui dort. Et Claudélie d'un pas de valse, au lieu prescrit pour Versailles, l'étang repoli par les grâces de charmantes fiançailles. Leur flûte goûte au sablier, nous patinons vitriers. Allons étamer ce titan, puisque vaincrons de Saturne, dans la course contre le temps, ces éléments nocturnes. Le vent qui murmurait si haut tient maintenant la bouche close, de peur d'éveiller en sursaut la divinité qui repose. La mer, dans la tranquillité, avec tant d'humilité, dissimule son insolence, qu'on ne peut soupçonner ses flots de la cruelle violence dont se plaignent les matelots. Champêtre et arbré orchestré, Hermès canalise le tableau, reverdissant par de longs traits l'humide Vénus qui prend l'eau. La mer,
colportent à nos filets les coquillages constellés, moulures au bassin promu, écumants cheveux de Kypris, voyage de l'astre ému d'une dernière Narcisse. Le soleil, à long très ardent, y donne encore de la grâce, et tâche à se mirer dedans comme on ferait dans une glace. Mais les flots de verre émaillé, qui semblent de jaspe taillé, s'entre-dérobent son visage, et par de petits tremblements font voir au lieu de son image 1000 pointes de diamants. Palais des intelligibles, les crépuscules abolis, seul son cristal infrangible clair se mire sur l'eau délice. Et l'on rit près des fontaines aux approches olympiennes, du baiser d'Éros à sa psyché, souffle doré qui renouvelle, recoiffant sa mort entichée, d'une âme plus culturelle. Quand cet astre ne vient encore que de commencer sa carrière, dans des cercles d'argent et d'or, d'azur, de pourpre et de lumière, quand l'aurore en sortant du lit, elle que la honte embellit, rend la couleur à toute chose, et montre d'un doigt endormi, sur un chemin semé de roses, la clarté qui sort à demi. Qu'il plane l'astre royauté, partons planter ses souvenirs dans les humus cardinotés, clés vertes vibrant d'avenir. Sens-tu les roses angéliques, de sursoir aux narcissiques épines, des contradictions? Quand le mouvement aérien vient accomplir les rotations dont les guérisons ont besoin.
surprend les âmes, voyant ici naître de l'eau, tant de couleurs et tant de flammes. C'est lors que Doris et ses sœurs, bénissant les claires douceurs du nouveau jour qui se rallume, s'apprêtent à faire sécher leurs cheveux blanchissants d'écume dessus la croupe d'un rocher. Le noir t'effraie, mais vois-tu blanchi, et sublimant la matière, fait monter des cœurs affranchis, l'esprit léger dans la lumière. Hors d'un jour brûlant de clarté neuve, pointe une liberté plus chaste. Fous ceux qui pleurent des cruautés lessives, et à bon escient l'honneur, retournant ton classicisme. Souvent, de la pointe où je suis, lorsque la lumière décline, j'aperçois des jours et des nuits au même endroit de la marine. C'est lorsque, enfermé de brouillard, cet astre lance des regards dans un nuage épais et sombre, qui, réfléchissant à côté, nous font voir des montagnes d'ombre avec des sources de clarté. Si ton désir, par nature, se projette sur ce monde, sera-ce toujours les purs ou bien caprice que tu sondes? Porte des regards vers le calme, ressentir l'aile à la palme confortablement reliées au-dessus des tempêtes, qui de leurs accords alliés sonnent l'ultime conquête. Lorsque le temps se veut changer, que la nature qui s'ennuie s'en va quelque part déchargée de sa tristesse avec la pluie, lors mille monstres écaillés que la tourmente a réveillés sortent de l'onde à sa venue, saluant Iris dans les cieux qui vient d'étaler dans la nuit toutes les délices des yeux. Ne trouble plus ce haut miroir quand l'eau lustrée se fait glace, ne brûle plus le vieux bougeoir,
quand le livre de tes traces conserve, ultime étreinte fantomatique ton empreinte. Dernière mémoire laissée au monde déjà derrière, dernier tumulte à surclasser, démon, diable, Satan, arrière. Mais voici venir le montant. Les ondes demi-courroucées, peu à peu, vont empiétant les bornes qu'elles ont laissées. Les vagues d'un cours diligent, à longs plis de verre ou d'argent, se viennent rompre sur la rive, où leur débris fait à tout coup rejaillir une source vive de perles parmi les cailloux. Un dernier printemps sans souci au rosaire des chapelets, dernier pilier des indécis qui vont à présent décoller, sculpter, ramifier les pierres lorsqu'héritage est sous terre, mais craignez la gardienne arachnée de la dernière volonté, mouche fausse et sottes apnées, ou bien cortège d'humanité.